Ass-a, ameslay ad yili ɣef lmaɣnizyum. Ddur d wazal yesɛa meqqer s waṭas daxel tfekka, am netta, am les vitamines yakk nniḍen i yettdukkulen i wakken ad d-mudden afud i tfekka n wemdan. Maca lmaɣnizyum d asafar i ttaḥwaǧent texxamin si tettwabna tfekka-nneɣ. Lqidar-ines yelha ma yella akken iwata. Iwɛiwen ul d iẓuran d yiɣsan d ifadden. 50% n lmaɣnizyum n leɛḍam neɣ iɣsan. Ddur yesɛa nniḍen yesɛa azal meqqren, imi d netta i yettqeɛɛiden la tension deg idammen. Ma yella yella lexṣaṣ n lmaɣnizyum deg idammen, igellu-d s waṭṭanen i yettaṭṭafen ul. Ma yella amdan iɛeggu s waṭas, ttaṭṭafent les crampes, timlellayt d tteqlaq s zzyada. Dagi i ilaq ad d-ixdem les analyses, i wakken ad yawali ayen yellan deg idammen-is. Wamejjay ad iwali lqidar i s-ilaqen lmaɣnizyum, imi daɣen ma yella yerna ɣef wayen i ilaqen, izmer ad s-d-yawi lemḍerra.